Mir kucke lo mat den Jonken iwwer Facebook, Instagram, iwwer déi verschidde Medien an Kontakt ze trieden, mat hinnen awer am Kontakt ze bleiwen. Ech denken, dat ass wichteg. Si sinn doheem, si wëssen net richteg wat ufänken. Dat heescht do awer permanent hinnen och dat Gefill ze ginn, datt mir, wa se Froen hunn, awer och erreechbar sinn. Jiddweree proposéiert seng Challengen souzesoen. Dat heescht, mécht Iddien, Inputen, wat ee mat deene Jonke kann iwwer Internet maachen. Elo hate mer gëschter zum Beispill rezent ee Monsieur, deen eis Roblox erkläert huet, e flott Spill. An idealerweis kann ee souguer iwwer dee Roblox Studio eis eegent Jugendhaus opbauen, wat esou wäit ka goen, dass de Mamer kanns nobauen, wat ganz wäitreechend ka sinn, wat och herno nach, wann d'Jugendhaus esou op soll sinn, parallel zum offene Jugendhaus awer kann och nach weiderlafen.